Yuav txhij yog kuv tuaj lawm. Yog lub no na, yog lub caj caj no ntag. Ntau tag tag li. Ua los mus rau 10 percent na. Peb tsis tham xaus seb li cas na. Yuav los txhij tus tsev. Tus tuaj tus no na, yuav tus tuaj no na. Yuav txhij txhab na. Yuav txhij txhab ces yuav ntxuav txhij txhab lawm. Ntxuav txhij lawm, ntxuav txhij lawm. Ntawm na. Koj es tso phooj ywg, koj yij yim dlaab cov txiv txiv ntxawm, peb tau lug kuv ntxuav, kuv tau lub txhij lawm. Ces li no xwb na, peb ntxuav txhij no ces peb hais no xwb na. Ces koj nyob zoo na, sib ntsib dua na. Yuav. Koj ho tsis taus xwb, tus coob npias ze koj. Tshaj plaws li hab na, peb cov txhij los xu coob coob tas tas li tuaj, tas tas li hab na. Zoo na, sib ua rau ib tug video los pab dag kis rau kuv thiab na. Zoo na.